Trinity in the Revelation. So kufuna ndithu tuone kuti no tisanayambe kuwerenga china chilichonse pali chinthu chimodzi chimene tidagwiritsa ntchito kwambiri ndi Deuteronomy 11 Deuteronomy 29 verse 29 imene tikufuna kuti zinsinsizo za Mulungu wathu koma izo zovumbulutsidwa za ife ndi ana athu kwamuyaya kuti tikachite mawu onse a chilamulochi. Deuteronomy 29 verse 29 ikutiuza ife ndithu mwapaderadera kunena kuti zinsinsizo ndi za Yehova koma zovumbulutsidwa zokhazo za ife ndi ndani? Ndi ana athu. Mwanjira ina pali zinsinsi zimene Mulungu asankhata ativumbulutsire ndi pali zinsinsi zina zimene ndi zake sanatiuze, ndiye ife tikhala tikuchita nazo zinsinsi zimene zili zovumbulutsidwa. Ndiye mafuna nayo ngati chinsinsi chavumbulutsidwa chimene chocho ndi chathu, si chinsinsiso ya chinayi chinsinsi koma chauzidwa kwa ndani? Kwa ifeyo. Ndiye nthawi lero tikhala ndithu tikuona za zinsinsi zimene Mulungu avumbulutsa m'mawu ake. Tione pa Mateyu 5 verse 8 akunena kuti odala aloyera mtima chifukwa adzaona Mulungu. Mwanjira ina anthu akamakamba za Mulungu amakhala kukamba za komiti ya anthu atatu. Okay? Ife sitikhulupirira kuti Mulungu ndi komiti ya utatu. Yeah. Akamati odala azaona Mulungu akamba za ndani amene pa? Akamba za Mulungu mmodzi ndiye ndani? Atate wathu amene ali ndi mwana wake, amene mwana amene ali ndi Mulungu wonse, Yesu Khristu. Ndiye tikuthaona odala azamuona Mulungu ndithu. Ndiye tipitirize tikamakamba chipangano chakale zinsinsi zimene zinavumbulutsidwa masomphenya ndi ziti. Zinsinsi zimene zokhala zimene ife tikutani tikufuna tiziziwe. Okay? Tione pamene pa Daniel chapter 7 verse 9 ndi 10 akutuza ife kuti chama ana tino ndinapenyera mpaka anayikapo mipando yachifumu nikhalapo nkhalamba ya kale lomwe. Zovala zake zinali zambu ngati chipale chofewa ndi tsitsi la pamutu pake ngati ubweya wera. Mpando wachifumu unali malawi a moto ndi njinga zake moto woyaka. Mtsinje wa moto unayenda wotuluka pamaso pake. Zikiziki anamtumikira ndi unyinji wosawerengeka unayima pamaso pake. Oweruza mlandu anakhalapo ndi mabuku anatsekulidwa. Ndiye tikamona amenepa akukamba za kumwamba Daniel akuona masomphenya amene. Ndiye tonali Yohane sananasa masomphenya ofanana napo ngati amene. Ndaluza Fernando zikwi zinali pamaso pa ndani? Pa Yehova. Ndiye auna tino nkhalamba yakale. Sakamba tino nkhalamba zakale. Ayi, nkhalamba yakale ilipo imodzi yokha. Ndiye ndani? Mulungu wathu amene tikumpembedza amene. Ndiye tikuthaona tino Mulungu ali ndi maonekedwe apapa akukhala pa mpando wachani? Wachifumu. Mulungu ndithu akuonera masomphenya atakhala pa mpando wachifumu. Tiye tipitirize Daniel 7 verse 10 to 14 akukamba nawo tino ndinaona masomphenya a usiku. Taonani anadza ndi mitambo yakumwamba wina ngati mwana wa munthu. Nafika kwa nkhalamba yakale lomwe ndipo anamuyandikitsa maso pake ndipo anampatsa ulamuliro ndi ulemerero ndi ufumu kuti anthu onse ndi mitundu yonse ya anthu ndi amanenedwe onse atumikire. Ulamuliro wake ndi ulamuliro wosatha wosapitirira ndi ufumu wake sudzawonongeka. Ndi akutuza Fernando anampasa iye mwana wa munthu amene ulamuliro ndi ufumu umene uli wamuyaya. Mwanjirena mwana wa munthu akukamba apereka ndi Yesu Khristu. So amene wapereka ndithu ufumu umene wamuyaya ndi ndani? Ndi Atate. Wapereka kwa ndani? Kwa mwana wa munthu amene ali Yesu Khristu. Ndiye tikutha kuona apa kuona kuti no akutonda sefe Atate amene ali ndi maonekedwe, ali ndi form, ali ndi maonekedwe. Maonekedwe ngati mene tili athupi physical form. Tikuonanso Yesu Khristu amene ali ndi maonekedwe physical form masomphenya. Yesu Khristu akukhala ndi Atate. Ndiye tione pamenepa Machitidwe chapter 7 verse 55 56 akunena kuti koma iye pokhala wodzala ndi Mzimu Woyera anapenyetsetsa kumwamba naona ulemerero wa Mulungu ndi Yesu Khristu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu nati taonani ndipenya kumwamba motseguka ndi mwana wa munthu ali kuyimirira pa dzanja lamanja la Mulungu. Ndiye tikutha kuona kuno ndithu Stefano anaona masomphenya amene awa alodzazidwa ndi Mzimu Woyera. Atanaona mpando kumwamba patakhala Yesu Khristu ali kudzanja lamanja la Mulungu la Atate. Mwanjira ina masomphenya chinthu ichi si chinsinsiso ya. Tikuthaona tino pa mpando wachifumu pali Atate ndipo pa dzanja lake lamanja pali ndani? Pali Yesu Khristu.
tikutha kuona chimenechi ndi chimene baibulo lutivumbulutsira. Tikungofuna tichite ndi zokhazokha zimene baibulo lavumbulutsa. Tione pamene pa Yohane chapter 4 verse 24 anena kuti Mulungu ndiye mzimu, ndipo omulambira iye ayenera kumulambira mzimu ndi choonadi. Ndimafuna anena kuti tikamakamba za Mulungu ndiye mzimu. Okay, tikapita pa 1 Corinthians chapter 15 kuwerenga chapter chiseja tiona kuti amakamba zoti kuliso matupi auzimu. Okay, amakamba kuli matupi a nyama ndi kuli matupi achani auzimu. Inu ndine tikakhalabe mwa Yesu Khristu pa tsiku losiriza ngati tingamalire azatupisaso, ngati ngakhale munthu zapatulira mukamphindi, matupi athu awa azasandika azakhala matupi auzimu. Ndiye pa nthawi imeneyoyo tizakhalabe onatuno tili ndi moyo kuti no mzimu wathu uli mkati mwa thupi lathu la uzimu. So apa kuti no Mulungu ndiye mzimu, mwanjira ina Mulungu ali ndi thupi la uzimu. Okay, tinaona pa Daniel akuti anakhala pa mpando wake wachifumu. Tikuonanso masomphenya amene pakuonanso ndithu Atate atakhala, so ali ndi thupi la uzimu. Okay, Mulungu ndiye mzimu. Right, now mafuna nene kuti no Masalimo 139 verse 78 anatuno ndidzapita kuti kuzembera mzimu wanu kapena ndidzathawira kuti kuzembera nkhope yanu. Ndikakwera kumwamba ndikakwera kunka kumwamba muli komweko, kapena ndikadziyalira ku Gehena taonani muli komweko. Mwanjira ina tikamawerenga Masalimo 139 verse 78 akuti ifano Mulungu amene ali mzimu, amene ali thupi la uzimu, Mulungu ameneyo amapezeka pena palipo kise kuzera mwanyani mwa mzimu wake. Mukuona amenepe. So taonana kuti no tikamakamba ngakhale zakhalira anthu akufa, tikapita ku Genesis 2 verse 7 akuti ifano Mulungu anawamba thupi ndikumbira mubwera. Nene ali Yobu 27 verse 1 akuti ifano mbuya ameneyo ndiye mzimu. Okay, taonano ngakhale munthu akamalira Mlaliki 9 verse 5 akuti ifano munthu asaziwa kanthu. B Mlaliki 12 verse 7 akuti ifano mzimu wako mabwerera kwa ndani? Kwa Mulungu. Mwanjira ina ifeyo sasankhulika monga kukambira pa 1 Corinthians 15 kuona kuna kuti no nthawi imene chizachike china kuti thupi la uzimu lizakhala tulalumikiziraso ndi moyo wathu. So tizakhala ndi thupi la uzimu koma kuti tikhale ndi moyo umenewo umene unabwera kwa Atate zakhala kutani ukulumikiza. So chomwe sakukamba kuti no Mulungu ndi mzimu, koma ngakhale Mulungu ali mzimu, Mulunguyo ali ndi mzimu woyera ndi moyo umene kuzera mu moyo wake kuzera mu mzimu akamatha kupezeka pena paliponse kuzera mwa mzimu wake. Okay, Efeso 4 verse 3-5 anati no ndikusamalitsa kusunga umodzi wa mzimu mwa chimangiro cha mtendere, thupi limodzi ndi mzimu mmodzi, monganso anakwirana ndi mchembedzero chimodzi cha mayendedwe anu, Ambuye mmodzi, chikhulupiriro chimodzi, ubatizo umodzi. Mwanjira ina tikuzirana nato pali mzimu ngati umodzi. Okay, ni mzimu umodzi umene uchitanso mzimu andani wa Atate. Right, ndiye tikutaona napo nato no Efeso 3 Efeso 4 verse 3 mpaka 5 yatimasulira ndithu kuti kuli ndithu mzimu umodzi. Aroma 8 verse 9 atoza ifena no koma inu simuli mthupi ayi koma mu mzimu, ngati mzimu wa Mulungu akhalabe mwa inu. Koma ngati munthu alibe mzimu wa Khristu sali wake wa Khristu. Ndiye tikutaona no pali mzimu ngati umodzi. Yesu Khristu ni mwana wa Mulungu, Atate amapezeka pamene kusozera mzimu wake. Ndiye chuchika chadino kunthawi za nthawi tona Atate anamuzoza Yesu Khristu ndi mzimu umenewo. Okay, ndiye tikutaona kuna kukamba zona kuti no Stefano pa tsiku limene anaona ndithu masomphenya iye ali ozazina ndi mzimu. Kodi mzimu umene unapezeka bwanji pa Stefano? Tiona nato pa Machitidwe chapter 2 verse 16 17 18 amatozo pamene mzimu umabwerera kwa ife. Akuti Mulungu ati ndizasanulira cha mzimu anga pa thupi lonse. Okay, ndi akwamba no anthu azanenerera, anthu azaona maloto. So akuchita chimene ndani Mulungu, koma kuti Mulungu achite imene akugwiritsa ntchito ndani. Tikapita Machitidwe 2 yemwe verse 32 ndi 33 atoza ifana no uyu ndi Yesu Khristu amene Mulungu anamuukitsa. Ndipo Yesu uyo analonjeza la mzimu. Mwanjira ina akuti chimene muchiona ndi muchimva ndi chimene watsanula kwa inu. So naona no mzimu Mulungu akusanula pa ndani pa Yesu Khristu. Okay, ndi Yesu Khristu akutenga mzimu ndi kupereka kwa ndani kwa ife. Mwanjira ina ni mzimu ngati
umodzi. So tonaona uno pamene tikuzazidwa ndi mzimu woyera, tikuzazidwa ndi mzimu wa ndetu pamene kupezeka kwa Atate palinso kupezeka kwa ndani? Kwa Mwana. Yohane 14 verse 18 ndi 22. Pa Yohane 14 verse 18 atuno sindizasiyana masiye ndidza kwa inu. Pakati nthawi kwamba tuno amene andikonda ine ndisunga mawu anga, Atate anga azankonda iye, ndipo ife tizadza mwa iye. Mwanjira ina mzimu woyera ukasonera kwa ife tikulandira ndithu kupezeka kwa Atate ndi kwa Mwana muthupi mwathu. So tikuthaona tuno ni mzimu umodzi, si mizimu iwiri, ndi mzimu umodzi, mzimu wa Atate ndi mzimu wa Khristu. Monga afotokozerapo ndifanya yake m'masomphenya onse simuzaona polo ndi vesi limodzi lokamba za mpando wa mzimu woyera. Palibepo vesi imene makamba anthu anapempherapo kwa mzimu woyera, palibepo. Sitizamva kuona tuno Yesu Khristu amayankhulana ndi mzimu woyera kapena Atate amayankhulana ndi mzimu woyera, koma nthawi zonse mzimu woyera akuyankhulana ndi anthu. Chifukwa chani? Chifukwa nawo tuno ndi Atate ndi Mwana amene akuyankhula kudzera mwanyani? Mwa mzimu wawo. So izizi ndithu ndizomveka bwino. Tipitizeni tipiteno ku chivumbuluso. Buku la chivumbuluso limakhala ndithu likufotokozera ndithu mwatchutchutchu nkhani imeneyi mosabisa. Okay, Chivumbuluso chapter 1 verse 1 akukamba zinawo kuti chivumbuluso cha Yesu Khristu chimene Mulungu anavumbulutsira achionesera akapolo ake, ndicho cha izi ziyenera kuchitika posachedwa, ndipo potuma mwa angelo wake anazindikiritsa izi kwa akapolo ake Yohane. Okay, now nimafuna tuone chinthu china tikutha kuona pana tuno chivumbuluso ichi ndi cha Yesu Khristu. Okay, chimene Mulungu anavumbulutsira achionesera akapolo kamanje ina chivumbuluso imene ichi chitchedwa chivumbuluso cha Yesu Khristu, the revelation of Jesus Christ. Koma chivumbuluso imene ichi chichokera mu mtima mwa Mulungu. Okay, ndi chimene Mulungu anakonza vumbuluso imene lichoka mtima mwa Mulungu akuluulira kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Yesu Khristu atenga vumbuluso imene akaluulira kwa ndani? Kwa ngelo wake. Ngelo wake akulitenga vumbuluso imene akamulesa ndani? Yohane. Ndio unaona Atate Mwana akapereka vumbuluso kudzera mwa ngelo kenako Yohane ndiye tonse ndi vumbuluso imene ndiye tikutha kuona ndithu channel imene Mulungu ndi amene zonse zichokera kwa iye. Zimene zanzipatsa ndani? Kwa Yesu. Kina zifika ngelo ndi Yohane. Mutha kuona apa kuti wadumphidwa ndani apa. Anthu amakhulupirira za Mulungu mzimu. Wano Mulungu mzimu tonani mawu amene amakhale m'Baibulo mulibemo. Komano zonsezi akuzikuchitika chifukwa Mulungu ndi amene wakonza kuti akavumbulutsa zinthu. Ndiye timafuna kuona kuti kodi tikamakamba za amene afunga tizipembedza Bible nikuti chani. Okay, tiye tionena pamenepa Chivumbuluso chapter 1 verse 4 mpaka na 5. Ndiye tikuona pamenepa pa Chivumbuluso chapter 1 verse 4 to 5 amene akuuza ife na kuti Yohane kwa mipingo isanu ndi iwiri m'Asia, chisomo kwa inu ndi mtendere zochokera kwa iye amene ali ndi amene anali ndi amene ali mkudza, ndi kwa mizimu isanu ndi iwiri yokhala ku mpando wachifumu wake, ndi kwa Yesu Khristu mboni yokhulupirika, wobadwa woyamba wakufa ndi mkulu wa mafumu a dziko lapansi. Kwa iye amatikonda ife natimasula ku machimo athu ndi mwazi wake. Ndiye tikutha kuona nawo pali ndithu malonje kapena moni umene ubwera kwa atatu amenewa kuchoka kwa iye amene ali ndi amene anali ndi amene ali mkudza. Ndiye malonje nawo kuchokera kwa mizimu isanu ndi iwiri pamaso pa mpando wake wachifumu. Ndiye malonje nawo kuchokeranso kwa Yesu Khristu amene ali woyamba wobadwa kwa akufa. Ndiye tikuona malonje atatu amene awa zimene zikufuna zipase munthu chiganizo. Ndiye mafuna nena chinthu ichi chivumbuluso anachilemba mu mkuluwiko. Tikaona amenepa timaoneka Yohane chapter chivumbuluso la 1 verse 1 pamene anawaza kuti anasindikiza chivumbuluso imenechi, anachisindikiza ndi ngelo. Mwanjinena ngelo amene amapereka anazika zinthu zimezi mu mkuluwiko. Vumbuluso lenene la Mulungu analika mu mkuluwiko. Cholinga tuno mawu amene akhale kuti asungika kwa nthawi yayitali. Cholinga kuti nkhala amene ali aka Mulungu atha kumvetsetsa mawu amenewa. Okay, ndiye tifuna tione buku la chivumbuluso komanso Bible limakamba chakodi amene ali ndi amene ali mkudza ndi ndani, amene anali amene ali mkudza ndi ndani. Ndiye tigwesa chito Bible kuti tifotokozere zonsezi zimene zikukamba. Ndiye titengenepa
chimwe chapter 4 verse 8 mpaka 11 Eliya ndipo zamoyo zinayi chonse pachokha chinayi nawo mapiko asanu ndi limodzi ndipo zinadzala ndi maso pozinga ponse mkatimo ndipo sizinapumula usana ndi usiku ndikunena woyera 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 Ambuye Mulungu wamphamvu yonse amene ali ndi amene ali mkudza ndipo amene zamoyozo zipereka ulemerero ndi ulemu ndi uyamiko kwa iye wokhala pa mpando wachifumu kwa iye wakukhala ndi moyo kufikira nthawi za nthawi muyenera inu Ambuye wathu ndi Mulungu wathu kulandira ulemerero ndi ulemu ndi mphamvu chifukwa mudalenga zonse ndipo mwachifuniro chanu zinakhala zinalengedwa. Ndiye tikamwana ameneka akukamba za Mulungu Atate, okay? Akukamba za kuti iye amene akukhala ndi moyo, iye amene ali ndi amene ali mkudza. Ndiye tikamamenepa tikusapafuna kuti masiku ife kuti ameneyo ndiye Mulungu, Ambuye Mulungu wamphamvu yonse. Mwanjira ina tutawesa kuti amene ali ndi moyo, amene akhala pa mpando wachifumu ndi Ambuye wamphamvu yonse, amene ndiye Atate. Mwanjira ina Mulungu akutipasa ife malonje muganiza bwanji menepo. Nthawi zambiri mangona Mulungu ndikwiya, Mulungu singamvese mwana Mulungu ndi amene akutipasa ife yani malonje. Kupereka ndithu malonje kwa anthu a dziko lapansi. Ichi chinthu chimene Mulungu anafunisa tino achifotokozere kwa inu ndi ine. Ndawupitiriza, okay? Awupitiriza James chapter 5 verse 7 to 14. James 5 verse 7 to 14 ndipo ndinaona ndipo ndinamva mawu a angelo ambiri podzinga mpando wachifumu ndi zamoyo ndi akulu ndipo malengedwe awo anali 10,000 kuchulukitsa 10,000 ndi 10,000. Akunena ndi mawu akulu ayenera mwana wankhosa wophedwayo kulandira chilimbiko ndi chuma ndi nzeru ndi mphamvu ndi ulemu ndi ulemerero ndi chiyamiko ndipo cholengedwa chilichonse chili mmwamba ndi pa dziko ndi pansi pa dziko ndi m'nyanja zonse zili momwemo ndazimva zili kunena kwa iye wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa mwana wankhosa zikhale chiyamiko ndi ulemu ndi ulemerero ndi ufumu kufikira nthawi za nthawi. Ndipo zamoyo zinayi zinati amen ndipo akulu anagwa pansi nalambira. Mwanjira ina tikuthaona kuti kumwamba amene kuku amene akulambiridwa ndi ndani? Ndi Atate ndi mwana wake yekha basi, palibenso wina amene akutani akulambiridwa kupatulapo Atate ndi mwana, okay? Then mafuna tuoneso na kuti amene tikamakamba malonje ena anachokera kwa mizimu isanu ndi iwiri. Then mafuna tiwerenge verse yo, tiwerengeso kuti tiveseso tino chenicheni chimene timakambira ndi chani. Okay, tikapita James chapter 1 verse 5 tingofika pa penipenipo pakamba zino Yohane kwa mipingo isanu ndi iwiri mu Asia chisomo kwa inu ndi mtendere zichokera kwa iye amene adali ndi amene ali mkudza ndi kwa mizimu isanu ndi iwiri yokhala ku mpando wake wachifumu. So mizimu isanu ndi iwiri ikukhala ku mpando wake wachani wachifumu. So mizimu isanu ndi iwiri imene ikupereka yani ikupereka moni. Na mafuna tingomvekesa chinthu china. Mizimu isanu ndi iwiri ikukhala kuti ku mpando wake wachani wachifumu. Okay, tendionene mene pa Yesaya chapter 11 verse 2 akuti yani ndipo mzimu wa Yehova udzambalira iye, mzimu wa nzeru ndi wakuzindikira, mzimu wa uphungu ndi mphamvu, mzimu wa kudziwa ndi wakuopa Yehova. Mwanjira ina mzimu ndi wa Yehova. Koma chifukwa yani Mulungu akutipasa ife moni kudzera mwa mzimu wake? Chifukwa Mulungu tikamakamba za Mulungu tikamwana masomphenya a Mulungu timaona za thupi la Mulungu, timaona form yake. Ndiani anayiona? Yesaya 6 Yesaya sanaona tikamwana masomphenya a Mulungu timaona nthawi zonse akukhala pa mpando wachifumu. Mulungu ali kutiko ali kumwamba. Kumwana Mulungu alinso ndinu ndina ali ndinu ndine kuzera mutani kuzera mzimu umene iye watipasa ife. Okay, tikawerenga ndithu mwapaderadera Aroma chapter 8 verse 14-15 akuti mzimu wa Mulungu umachitira umboni ndi mzimu wathu. Ndiye tikaona mzimu wa Mulungu ndi mzimu wathu uchitira na umboni. Sio zithandiza kuti mzimu wathu ndiye munthu apadera. Ayi, okay? Ngati mzimu wa Mulungu uchitira umboni ndi mzimu wathu zithandiza mzimu wa Mulungu ndiye apadera. Kumana nkhani ndena kuti Mulungu amatiyankhula ife kudzera mwa mzimu wake. Mwanjira ina munthu amene ali ndi mzimu wa Mulungu
Mulungu amamuvumbiritsa zinsinsi zake kuzera mu mzimu wake. So Mulungu amene akutipatsa ife moni kuzera mu mzimu wake umene akukamba ndi mizimu isanu ndi iwiri, mizimu 7 imene pampando wachani wachifumu. Okay, tipitirize. Koma mizimu imene sili ndi kumpando wachifumu wokha, sili kwa Mulungu yekha ayi, komano ndimafunanso dona wina alinso ndi mizimu imeneyi. Chimuso 3:1 akamba nawo tuno, ndipo mngelo wa mpingo wa ku Sardi lemba izi anena iye wakukhala nayo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu, ndi nyenyezi zisanu ndi ziwiri, ndi dziwa ntchito zako kuti ulinalo dzina lakuti uli ndi moyo ndipo uli wakufa. So apa kuluza ife nato alipo wina, okay, akamba za mngelo wa mpingo wa ku Sardi, okay, uthenga umene umapita kwa anthu a ku Sardi. Ndano amene akunena izizi ndi amene ali ndi mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Tisaona kuno Atate anasamula mzimu wake pa ndani? Pa Yesu Khristu. Anamuzunza ku nthawi za nthawi kufika ndano ndi mzimu umodzi omwewo wa Atate ndi wanyani ndi wa Mwana, kuchokera mwa Yesu Khristu zimene amene masamulira wa ndani kwa inu ndi ine. Ndi amene iso ndi mizimu isanu ndi iwiri ndi Yesu Khristu. Kuna mizimu isanu ndi iwiri imene ikukhala kumpando wachani wachifumu. Tiye ndionene pamene pa Chimuso 4:5 anawo kuti ndipo kumpando wachifumu mudaduluka mphezi ndi mawu ndi mabingu, ndipo panali nyali zisanu ndi ziwiri za moto zoyaka kumpando wachifumu, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu. Tikuona pamenepo. So ndithu tikamana nthawi zonse timaona Atate akhala kumpando wachifumu, Yesu Khristu akhala pali pawo. Ndiye kumpando wachifumu umene kuli mizimu isanu ndi ngati ndi iwiri. Okay, tipitirize pamenepa. Chimuso 5:6 akamba zona kuti ndipo ndinaona pakati pa mpando wachifumu ndi zamoyo zinayi, ndi pakati pa akulu mwana wankhosa ali chilili ngati waphedwa, wokhala nayo nyanga zisanu ndi ziwiri ndi maso asanu ndi awiri, ndiyo mizimu isanu ndi iwiri ya Mulungu yotumidwa iwoyo m'dziko lonse. Ndiye tikuthaona apanato Yesu Khristu ali ndi maso akuoneka ngati nkhosa kuyimira chani. Yohane 1:9 uyu ndiye mwana wankhosa amene achotsa tchimo la dziko lapansi. So nkhosa amene akuyimira Yesu Khristu amene anaphedwa mwana anakwera kumwamba, ali ndi moyo, ali chilili. Okay, ndi ali ndi mizimu isanu ndi iwiri imene kuyimirira maso 7 amene ali panyani pa nkhosa imeneyi. Mwanjirena maso 7 iwa ali ndi amene akutumira pa dziko lapansi imene ili mizimu isanu ndi iwiri. Ndiye damba kuna no mizimu isanu ndi iwiri inali kumpando wachifumu wa Yehova Mulungu, okay, ngati nyali 7. Komano tikutha kuona tuno Yesu Khristu pamene wafa ndikukiranso kumwamba akukhala mwana wankhosa okhala ndi maso 7. Uthaona ndiye kuti panopa Yesu Khristu azozonanso ndi Atate ndi moyo umene ali nawo athalipasano ifeyo, moyo ogonjetsawo, moyo wachiyero. Komanso momwe umene umupezanso upezeka kwa Atate, omnipresence ya Yesu Khristu ndi Atate ikubwera kwa ife kudzera mwa mzimu umenewu. Machitidwe chapter 2:32-33 verse imene imafotokozera bwino kuomba nawo kuti no Yesu ameneyo Mulungu anamuukitsa zaichitire mboni ife tonse, potero popeza anakwezedwa ndi dzanja lamanja la Mulungu nalandira kwa Atate lonjezano la Mzimu Woyera, anamusanulira ichi chimene inu mupenya ndi mumva. Ndakuuza Fernando Mulungu wathu ye amene anamuukitsa Yesu Khristu anamuzoza Yesu Khristu ndi chani? Ndi mzimu. Okay, anamuzoza Yesu Khristu ndi mzimu. Mwanjira na Yesu Khristu analandira lonjezano la chani? La Mzimu Woyera. Tisaona ndo pa Machitidwe 2:16 mpaka na 18 akamba zono Mulungu amene amatasanula mzimu wake pa anthu onse. Koma kusanula bwanji mzimu wake pa anthu onse? Akumudzoza Yesu Khristu. Yesu Khristu alandira lonjezano la mzimu. Pamene alandira lonjezano la mzimu, chikuchitika chonena kuti Yesu Khristu akusanulira ndithu moyo wa iyeyo ndi moyo wa Atate pa inu ndi ine. Okay, so ichi chinkona tikuthaona kuti pali nyali isanu ndi ziwiri kumpando wachifumu, komanso palinso chani? Palinso nkhosa imene ndi maso 7. Zonsezi ndi chinthu chimodzi, zikuyimira kuti pali mzimu umodzi, mzimu wa Atate ndi wa Mwana, ni mzimu umodzi. Ndiye tikupitiriza, tipitirizeni. Tinaonanso pamene paja Chimuso chapter 1:20. Okay, Chimuso 1:20. Now mwina anthu ena atha kukhabe ndi chipenge kuti yani awapa mwina mufuna mukholese zinthu chifanana apo achita nano malonje ochokera kwa chani? Kwa mizimu isanu ndi iwiri.
ndi mwina anthu ena sangakhutire komano tione kuno malonje akamabwera Yesu Khristu akayankhula. Kodi ndi chifukwa chani Yesu Khristu akayankhula kenako kumazachitika kunena kuti amanena kuti zimene anena Mzimu muzimvere. Tiwerenge Bible kamba kuti chani iyo Amos 1:20 akunena kuti yani chinsinsi cha nyenyezi zisanu ndi ziwiri zimene unaziona pa dzanja langa lamanja ndi zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri zagolide. Nyenyezi zisanu ndi ziwiri ndizo angelo a mipingo isanu ndi iwiri, ndipo zoyikapo nyali zisanu ndi ziwiri ndizo mipingo isanu ndi iwiri. Mwanjira ina Yohana anamuona Yesu Khristu akuyenda pa nyali zisanu ndi ziwiri. Ndi anamuona Yesu Khristu ayeso ndi nyenyezi m'manja mwake. Ndi nyenyezi zimene zimayimira angelo kapena amithenga amene atumidwa kuti akhale ngati atsogoleri amene akutumikira mipingo imeneyi. Okay, ndakuona akuuziranso nyali zimene mipingo isanu ndi ngati ndi iwiri. Ndiye ndimafuna nena kuti amene akuoneka kuti akuyenda pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri zimezi ndani tiona ndi Yesu Khristu. Yohana anamuona ndani? Yesu Khristu. Ndiye ndimafuna tiwerenge Amos 3:20 mpaka 22. Koma ndingalimbikitsa kuti muwerenge Amos chapter 3 yonse, muwerenge Amos chapter 2 yonse. Koma funa kuwerenga mavesi amenewa Amos 3:20 mpaka 22. Kamba anakuti taona ndayima pa khomo ndikugogoda, wina akamva mawu anga natsegula pa khomo ndidzalowa kwa iye ndipo ndidzadya naye ndi iye ndi ine. Iye wakulakika ndidzampatsa akhale pansi ndi ine pa mpando wachifumu wanga, monga ine sindinalakika ndipo ndinakhala pansi ndi Atate wanga pa mpando wachifumu wake. Iye wakukhala nalo khutu amve chimene Mzimu anena kwa mipingo. Ndeti kaona pamene papa zikutuza ifanano amene ali ndi khutu amve zimene Mzimu anena kwa ndani? Kwa mipingo. Na mfunso ndini Yohana anaona ndani akuyenda pakati pa nyali zisanu ndi ziwiri? Anaona na Yesu Khristu. Nyali zisanu ndi ziwiri paja mipingo isanu ndi ngati ndi iwiri. So Yohana akuona Yesu Khristu amene akuyenda pakati pa nyali zisanu ndi ngati ndi ziwiri. Choyamba chimenechi akuyankhula ku nyali zisanu ndi ziwiri ndi ndani? Ndi Yesu Khristu yekha basi. Komano akamaziya yonkha kuti amene ali ndi khutu amve zimene Mzimu akutani akunena. Mwanjira ina Mzimu yonenda Mzimu ndi Yesu Khristu. Mzimu ndi Yesu Khristu. Fatino ndi amene ali ndi maso 7. Ndipo tikalenga mavesi awiriwa 1:8:6 1:8:6 makapano pali Mulungu mmodzi amene zonse zichoka kwa iye ndi pali Ambuye mmodzi zimene zonse zili mwa iye. Ndi tikapita Paulo anayamba sokaleta yachiwiri 2 Korinto chapter 3 tikala mavesi awiri omalizira 2 Korinto chapter 3 mavesi awiri omalizira imatoza ifenono Ambuye ndiye Mzimuyo. Okay, pamene pali Mzimu Ambuye pali ndithu chimasungo. Kuma pamene mafumu ambiri no Ambuye ndiye Mzimuyo. Mwanjira ina Ambuyeyo amene ali Yesu Khristu ndiye Mzimuyo. Mabona amenepe. So izi zingotilimbikitsana kuno akamana no amene ali ndi khutu amene zimene Mzimu anena akwamba kuzimu kuti amene ali ndi khutu amene ali ndi khutu amve zimene Mzimu wa Yesu Khristu ukunena. So unaona kuti izizi ndizo savuta kuzimvesesa ngati munthu akhale ndi chikayiko. Pamene Mzimu akuyankhula mwanjira ina ali ndi nani? Ndi Yesu Khristu. Yesu Khristu ali kumwamba, ali pa dzanja la kumwamba kwa Atate. Koma ndo anayankhula ife afunika agwiritse ntchito Mzimu wake umene akutumiza, umene Mzimu ndi umene Yesu Khristu akupezeka pena paliponse ndi mwa Khristu. Right, tipitirizeni. Kodi akamakamba tino malonje akubwera kwa iye woyamba obada kwa akufa, first begotten from the dead. Tiyambe kuona Amos 1:5 ndi kwa Yesu Khristu mboni yokhulupirira wobadwa woyamba kwa akufa ndi mkulu wa mafumu a dziko lapansi, kwa iye anatikonda ife natimasula ku machimo athu ndi mwazi wake. Ndeti utaona kuti no malonje achokera kwa ndani? Kwa Yesu Khristu. Ndeti kamatha kufufuza tiona nawo tino tinawenga kale 105:6 Amos 5:6 imene makamba zonena kuti no panali ndithu mwana wankhosa ali chiwiri okhala ndi maso 7 amene ali mizimu isanu ndi iwiri, maso okhaso nyanga 7. Ndeti mafuna kunena kuti no nyanga ndi maso amene akuimira chani. Tikamaona za nyanga Habakuku 3:4 akamba no ndi kunyezimira kwake kunanga kuunika, anali nayo mitsitsi ya dzuwa yotuluka mdzanja lake, ndi kumeko
kunabisika mphamvu yake. Tingamakamba za misisi yotuluka mdzanja lake. Misisi ndikumanjerera muchinzo ayambisa ntchito kuti nyanga. Nyanga zikumira yani mphamvu. Ndiye tikaona Matthew chapter 28 verse 18 akamba sana ndipo Yesu anadza nalankhula nawo nanena mphamvu zonse zapasidwa kwa ine mama ndi dziko lapansi. Manjerera Yesu Khristu ali pa dziko lapansi anali ndi umunthu, moyo wa Mulungu unali mthupi mwake. Komano anasiya zonse ulemerero. Komano pamene akukweranso kumwamba chika chani Atate akamuzunzanso Yesu Khristu. Panopa Yesu Khristu ali ndi omnipresence, ali ndi mizimu isanu ndi iwiri, komanso ali ndi mphamvu zonse, omnipotence, zimene anazisiya akuya pa dziko lapansi. Tifotokoza kwambiri zimenezo m'maphunziro akubwera. Komano nkhani ndina kuti Yesu Khristu anali ndi moyo wa Mulungu pa dziko lapansi, komano mphamvu zonse za Mulungu anazisiya. Nthawi imene akumuzunzanso kuti akakhale ndithu the omnipotence, omniscience ndi mphamvu zonse zimene nakubwera ndi Mulungu. Akolose 1 verse 15 ndi 17 akamba zina no amene ali fanizo la Mulungu wosaonekayo, wobadwa woyamba wa chilengedwe chonse, ndipo iye ali woyamba wa zonse, ndipo zonse zigwirizana pamodzi mwa iye. Mwanjira ina tikamakamba za chifanizo Adamu, Genesis 5, Adamu anabala mwana mu chifanizo chake. Mwanjira ina munthu akakhala uno akubala mwana amakhala wooneka mofanana napo ndi iye. Seti anali wofanana napo ndi Adamu, anali chifanizo chake. Mwanjira ina Mulungu ali ndi mwana wobadwa yekhayo woyamba, palibenso wachiwiri wachitatu, ndi mmodzi yekhayo woyamba wobadwa amene ali Yesu Khristu, amene ali chifanizo cha ndani? Cha Mulungu, the divine image. Tikamana mu Mulungu palibepo ma imperfection, palibepo cholakwisa. So pamene Mulungu akhala ndi mwana wake ali ndithu identical kwambiri ndi Atate muzochitika mkhalidwe lake ndi umulungu wake. So tiona nati no Yesu Khristu amene ndali wobadwa woyamba. Okay, ndiye tikapita pamenepa Akolose chapter 1 verse 14 15 to 18 akamba no amene ndinawo maomboledwe mwa iye ndikukhululukidwa kwa zochimwa zathu, amene ali fanizo la Mulungu wosaonekayo, wobadwa woyamba wa chilengedwe chonse, ndipo iye ali mutu wa thupi ekleziya, ndiye chiyambi wobadwa woyamba wotuluka mwa akufa, kuti akhale iye mwa zonse woyambayamba. Mwanjira ina tiona nayo tino tikamakamba za imfa yake Yesu Khristu, tiona nayo tino akuti atafa anaukitsidwanso ndi nani? Ndi Atate. Anaferatu Atate anatani? Anamuukitsanso. Atamuukitsanso Yesu Khristu anakhala kuti woyamba wobadwa kwa akufa. Chifukwa tino anafa, Mulungu amafunika mpase sembe kuti atani? Akauke. Pamenepo akubadwanso. Okay, mwanjira ina tropesa ino. Mwana nkhani ndino ndifanana ndi woyamba wobadwa wakafa. Chifukwa kuti no anthu amene amaukitsidwa kuyambira Mose anaukitsidwa, palinso anthu ena amene anaukitsidwa. Anthu sati amaukitsidwa chifukwa no Yesu Khristu ndi amene adakagonjetsa tchimo ndi imfa ndi kuukitsidwa. Akaukitsidwa iyeyo, izizi atha kuchita kwa wina aliyense, akhoza kupereka moyo wangwiro wa umene anawukonza kwa inu ndi ineyo. Ndiye chifukwa no maukitsidwe onsewa amayembekezera Yesu Khristu, ndipo no iyeyo akhala woyambayamba. Mwanjira ina woyamba mwanjira yoti no kufunikira. So tinoyamba kuukitsidwa, anthu ena anaukitsidwa iye asanaukitsidwe, right? Koma woyamba kuti no kufunikira, kuti no zonse zikuti zitheke zikufunikira iyeyo, woyamba ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. Ndiye kutaona zimenezi tionanso mvumbulutso la kusogoloko. Alright, tipitizeni Chivumbulutso 2 verse 18 akamba zina kuti no ndipo kwa mngelo wampingo wa ku Tiyatira lemba izi anazinena mwana wa Mulungu wokhala nawo maso ake ngati lawi la moto ndi mapazi ake ngati mkuwa unyezimira. Mwanjira ina tikamakamba za Yesu Khristu, Mulungu wamphamvu zonse, tikamba za ndani? Za Atate. Tikamakamba za Yesu Khristu, iye akuzipereka yekha kuti ndiye mwana wa ndani? Wa Mulungu. Ndiye tikutaona kuti Yesu Khristu ndithudi ni mwana wa Mulungu, chifanizo cha Mulungu woyera, chifanizo cha Mulungu woona. Ndiye muphunziranso glory tizazukuta kwambiri kamakamba Yesu Khristu ndi mwana wa Mulungu wobadwa yekha. Tifotokoza kuna kuti anabadwa pamene anaukitsidwa, kapena anabadwa mu Bethlehem mokha, kapena anabadwa nthawi za nthawi. Ndiye tizazukuta kusuka tani koma chifukwa cha ndithu ndime imene tupanga nayo chivumbulutso
tilole tichongolekezera pompa mphunziro lanso kuti tifotokoza chimenechi mano tikupesesa nati na Yesu Khristu ndiye ndi mwanadi wa Mulungu wobadwa. Timusi 3:7 akamba zina kuno ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Filadelfiya lemba izi. Okay? Anena iye amene ali woyera, iye amene ali woona, iye wakukhala nacho chifungulo cha Davide, iye wakutsegula ndipo palibe wina atseka, iye wotseka ndipo palibe wina atsegula. Mwanjinena tikamwana ku Taitaya ndi nthawi imenenso Khristu nthawi imene anali ndithu akulandira ziphunzitso zina zomaonesa kuti Yesu Khristu anakhalapo nthawi zonse ndi Atate. Mwanjinena Yesu Khristu sanabadwe kamodzi kuchokera kwa Atate, koma adakhalapo ndendende ndi Atate nthawi zonse ngati ma co-eternals. Mwanjinena iwo amaphunzitsa amati eternal generation ndetino kuyambira nthawi za nthawi Yesu akutuluka nthawi zonse kwa Atate ngati eternal generation ndeto pa nthawi imeneyo anayono akukonza chiphunzitso kuti pang'ono kuti zafika kutino osana ma co-eternal anayamba ndi eternal generation anayo kuti Yesu nthawi zonse akupangira begot nthawi zonse akutuluka kwa Atate. Ne pa nthawi uthenga umene uko kwa Taitaya kuti iya akwaku ine ndine mwana wa ndani wa Mulungu. Mwachinena chiphunzitso cha Yesu Khristu mwana wa Mulungu chinayi tikusokonekera mu nthawi imene ya Taitaya. Tipitirizeni Timusi 3:14 akutizefuna kuti ndipo kwa mngelo wa mpingo wa ku Laodikeya lemba izi anena ameniyo mboni yokhulupirika ndi yoona woyamba wa chilengo cha Mulungu. Mwanjinena tikamakamba za Yesu Khristu ndiye ameniyo, right? Ndi akwamana tuno ndi mboni yokhulupirika woyamba wa chilengo cha Mulungu. Mwanjinena chilengedwe chonse chinamba ndi iyeyo. Chilengedwe chonse chinese chimene chinachitika ndi kulengedwa chinachokera kwa ndani? Kwa iye. Alright? Ndiye tikupitiriza. Timusi 1:8. Timusi 1:8 akamba zoti ine ndine Alpha ndi Omega, ati Ambuye Mulungu amene ali, amene adali ndi amene ali kudza wamphamvu yonse. Now mawu amene tikaona mu Chizungu amakhala ovutirapo ifana nawo kuti anayika red letter edition ndi mawu onsewa anangoyika red. Okay? Red kusonyeza nawo kuti osewa ndi Yesu Khristu. Ndipo chifukwa chimenechi nthawi mwana iyi ndi Trinity. Alpha ndi Omega ndi Yesu Khristu. Ndiye Yesu Khristu ndiye Ambuye Mulungu wamphamvu yonse amene ali kudza ndi zina zonene. Wano tikati tiwerenge chivumbuluso ndikupesa kuti mawu akuyankhula ndani. Tona ndano mawu amene akuyankhula ndi ndani? Ndi Atate. Okay? Tingowerenga Timusi 4:8 Mulungu sana akamba zina tuno. Ndipo zamoyo zinayo chonse pachokha chinali nawo mapiko asanu ndi limodzi ndipo zinadzala ndi maso kuzinga ponse ndi mkatimo ndipo sizipumula usana ndi usiku ndi kunena woyera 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 Ambuye Mulungu wamphamvu yonse amene ali ndi amene ali kudza. So Mulungu wamphamvu yonse amene anali amene ali ndi amene ali kudza. Mulungu amene ndi nani? Mulungu wamphamvu yonse amene ali Atate. Okay? Ndende kapita Timusi 1:8 ndikuwerenga muno bwino kuchosa ma red letter edition. Okay, tinene chonje Bible imene nayembedwa amangobenga ngati kalata mavesi ma chapter kunalibeko anthu ena nabwera anaona nizovula kupeza tendingene ma chapter kena ali atendinge ma verse kena ali atendinge makoma yeti kena ati tike red letter edition. So ali sama bauza sintha zimene zimathandiza no nthawi zina munthu amayika zimene akuganiza tinozenebe ulo ngawenga Bible aje anthu ena amonda maakula kuti amene jesimaakula mawu amene anje ndongo yikida ndi anthu tathandize nino pamene wakamba chani. Okay? So apa Timusi 1:8 tikayenga mu bwino tiye tioneni ine ndine Alpha ndi Omega full stop. Okay? Ine ndine Alpha ndi Omega. Akunena izi ndani? Ati Ambuye Mulungu amene ali amene adali ndi amene ali kudza wamphamvu. So ndi Mulungu wamphamvu yonse amene akunena Yesu Khristu kuti uyu ndi Alpha ndi yani? Ndi Omega. So Mulungu wamphamvu yonse akamunena Yesu Khristu kuti no Yesu Khristu ndi Alpha ndi Omega. So mwanjira Yesu Khristu akufotokozera kwa ndani? Kwa Yohana anati ine ndine Alpha ndi Omega ati ndani? Mulungu wamphamvu yonse. Mukuona menebe? So kungoyerenga mawu awa mene alili kugwiritsa ntchito chivumbuluso chinense chimamasuka mu bwino. Tikapitiriza
mavesi ambirimbiri tiona amene akukhala pa mpando wachifumu ndi ndani? Ndi Atate. Amene akukhala pa dzanja lamanja ndi ndani? Ndi Yesu Khristu. So tiona nkhani iyi ndiyosavuta, nkhani anthu amayikulisa chifukwa tuno safuna kumvesesa chimene Bible kutani likunena. Okay, so tikana menepa tione Chikumbutso chapter 22 verse 12 ndi 13 akuti zaifuna kuti chani? Taonani ndidzamsanga ndipo mphotho yanga ndili nayo yakupasa yese monga mwa ntchito yake. Verse 13, ine ndine Alpha ndi Omega, woyamba ndi wotsiriza, chiyambi ndi tsirizo. So pokambira verse 12 ndi 13 akamba za mphotho imene anapereka. So Yesu Khristu ndi woyamba ndi wotsiriza wa chipulumutso chathu. He is the Alpha and Omega, the author and finisher of our faith. Amene anayamba ndi chimaliza chikhulupiriro chathu. Yesu Khristu ndi Alpha and Omega wa ife. Komano title imene ya Alpha and Omega si ya Yesu Khristu yokha, ngakhalenso Atate amapanga yield title imene iyi. Ndiye taona pamenepa ndithu kunena kuti ndithu Yesu Khristu akamazotero iye ndi Alpha ndi Omega. Ndiye timafuna tione kuti pamene Atate akumutcha Yesu Khristu kuti ndi Alpha ndi Omega, iwo Atatewo ndiye ndiye tione pamenepa Chikumbutso 21 verse 5 mpaka 8 akuti zafuna kuti amene anakhala pa mpando waufumu anati, ndikulenga zinthu zonse zikhale zatsopano, ndipo anati, lemba izi pakuti mawu ndi okhulupirika ndi woona. 6, iye anawuzidwa kuti kwatha. Ine ndine Alpha ndi Omega, woyamba ndi wotsiriza. Kwa onse akumva ludzu ndidzawapatsa zakumwa zaulere zochokera ku kasupe madzi amoyo. Iye amene adzapambane adzalandira zonsezi, ndipo ndidzakhala Mulungu wake ndiye adzakhala mwana wanga. So tikawerenga amene papa kuyambira pa verse 5 ikutiuza ifuna kuti wakukhala pa mpando anati. Paja mu Chivumbulutso amene akukhala pa mpando ndi ndani? Tiona nati amene akukhala pa mpando ndi ndani? Ndi Atate. Okay, so Atate ndi amene akukhala pa mpando wachani? Wachifumu. Ndi Atate amene ndi amene akunena ndikulemba chani? Zinthu zonse. Ndi tazilemba zimene ndikufotokoza zifani nzotani? Nzoona. Ndakuyamba nati iye anandiwuza kuti kwatha. So awupirizabe amene akukhala pa mpando wachifumu akufotokoza kuti kwatha. Ndakuyamba nati iyeyo ndi Alpha ndi yani? Ndi Omega. Okay, akufotokoza iye ndi Alpha. Mwanjira ina mauti Alpha ndi Omega ndi title imene kupanga represent Atate, imene Atateyo akuyipasanso kwa ndani? Kwa mwana wake Yesu Khristu. Okay, so zinthuzi ndithu zikuyenda mwandulumiko choncho. So tendipilizeni Chivumbulutso chapter 3 verse 12. Chivumbulutso 3 verse 12 tipitirize. Nde tikuona iye wakulakika ndidzamuyesa iye mzati wakachisi wa Mulungu wanga, ndipo kutuluka sadzatulukamonso, ndipo ndidzamulemba pa iye dzina la Mulungu wanga ndi dzina la mzinda wa Mulungu wanga la Yerusalemu watsopano, wotsika mwamba kuchokera kwa Mulungu wanga ndi dzina langa latsopano. Nde tikaona amene papa ati anthu opulumutsidwa adzakhala ndi mayina atatu. Now ngati panali pamene padakakhala utatu ndi apapa komanda sikuonapo utatu wa Mulungu iyayi, munaonapo utatu otuno dzina la Mulungu lidzakhala pa iwo, dzina la mzinda wa Mulungu komanso dzina latsopano la Yesu Khristu. So mayina atatuwa adzayikidwa pa anthu amene ali otani? Olungama. Ndiye tiona kuti Yesu Khristu pokamba za Mulungu atino ndzakamba za Mulungu wanga. So Yesu Khristu akumutcha Mulungu wake chifukwa chani? Fano Mulungu ndiye Atate wake. Choka mwa Mulungu Yesu Khristu anabadwa. Ngati zili zoona za Trinity, Yesu Khristu Mulungu samafika kale Mulungu wa Yesu Khristu ile. Kuona mene. So no zimene zizi akuti Mulungu wanga. Okay? So hapa pali mayina atatu, dzina la Atate, la Mwana osati la Mzimu Woyera, koma dzina la Mzimu. So mayina atatu amene wabwera chonchi. Chifukwa chani? Akukamba chonchi. Tiye tioneni Ahebreyu chapter 12 verse 22. Komatu mwayandikira ku phiri la Ziyoni ndi mudzi wa Mulungu wamoyo, Yerusalemu wakumwamba, ndi kwa unyinji wochuluka wa angelo. Okay, so tikapitiriza verse 23 amakamba za mpingo woyamba wobadwa. Okay, so tikaona Ahebreyu chapter 12 verse 23 amakamba za mpingo woyamba wotani? Wobadwa. Manjira ina
So tikutaonana kuti mpingo umenewu unakhazikitsidwa pa Yesu Khristu, maziko ake ndi Yesu Khristu. So kufanana mpingo umenewu maziko ake ndi Yesu Khristu, muno apa kulembera dzina la ndani, la Yesu Khristu pa ndani, pa anthu onse opulumutsidwa. Okay, Mateyu 16 verse 16 ndi 18 akutifunsa kuti ndipo Simon Petro anayankha nati, inu ndinu Khristu mwana wa Mulungu wamoyo, ndiponso ine ndinena kwa iwe kuti iwe ndiwe Petro, ndipo pa thanthwe ili ndidzakhazikitsa mpingo wanga, ndipo makoma a dziko la akufa sadzawulaka iwo. Mwanjira ina Petro adafunsidwa ndi Yesu Khristu kuti mmanena kuti ndine ndani? Anthu anafuta ndine wakale ndi zina zotero. Okay, anafunsa kuti anthu amati chani za Yesu Khristu, ndani amafotokoza amati ndine Eliya, ina ndi ndani ndi zina zotero. Okay, ne anafunsa koma inu mmanditcha ndani? Mwanjira ina Yesu Khristu amafuna anthu asiyanise pa zimene anthu amanena ndi zimene iwo amatani amakhulupirira. Ndi Petro anati mwana wa Mulungu wamoyo. Ndi Yesu amene ati yani ichi sanavumbulutse m'thupi mwazi, koma ndi Atate anga kuti wakumwamba. Ichi ndi chinthu chovumbulutsidwa m'Bible. Yesu ni mwana wa Mulungu. Ndi Yesu ati pa thanthwe ili panatitali itiro pakumvetsetsa chinthu chimene ndi Yesu Khristu mwana wa Mulungu, pamene pa mpingo onse unamangirira pa chinthu chimene chichi. So umwana wa Yesu Khristu ndofunikira kwambiri, ufuna mpingo wonse umene uli wakumwamba ndi wadziko pasanamangirira pa chimene chichi. Anthu onse ali kumwamba ali ndi mzimu wa Mulungu, chifukwa Yesu Khristu anasamira iwo. Inu ndi ine takhala gawo limodzi la mpingo umenewo, tikakhalanso tino mzimu wa Mulungu uli mwa ife. Tinene weneba Chivumbulutso chapter 6 verse 16 ndi 17 akutiza ife liyani inanena kwa mapiri ndi matanthwe, igwani pa ife ndipo tibiseni ife ku nkhope ya iye amene akhala pa mpando wachifumu ndi ku mkwiyo wa mwana wankhosa, chifukwa lafika tsiku lalikulu la mkwiyo wawo, ndipo akhoza kuyima ndani. Mwanjira ina anthu otayika pamene Yesu Khristu abweranso kachiwiri sakuthawa utatu wa Mulungu. Ingothokoza anthu otayika azakhala kuzati utatu wa Mulungu kulibe, azakhala kuthawa Yesu Khristu, komanso akuthawanso mkwiyo wa ndani wa Mulungu. Kodi akuthawa mkwiyo wa Mulungu chifukwa chani? Tiyeni tione Chivumbulutso 19 verse 15 to 16 akamba zina kuti ndipo mkamwa mwake mutuluka lupanga lakuthwa kuti akanthe nalo mitundu ya anthu, ndipo iye adzawalamulira ndi ndodo yachitsulo, ndipo aponda iye woponderamo mphesa mwa vinyo waukali wa mkwiyo wa Mulungu wamphamvu yonse, ndipo ali nalo pa chovala chake ndi pa ntchafu yake dzina lolembedwa mfumu ya mafumu ndiye mbuye wa ambuye. Mwanjira ina Yesu Khristu pamene akubwera ndithu kuzaonesera mkwiyo wa ndani wa Atate. Ndikuona pamene akubwera anthu akuthawa tuno mutibise ife kuchani ku mkwiyo wawo. Mkwiyo wawo ndi mkwiyo wawo wa ndani wa Atate ndani ndi Mwana. So pamene Yesu Khristu akubwera ndithu akubwera zachita ntchito yachilungamo, zaononga mayiko amene anali osamvera, zaononga zonse kuti ndithu mkwiyo wa Atate uonekere pa dziko lapansi. Ndiye tikutha kuona chinthu chachikulu pamene mama tikutha kuona nawo tino anthu otayika akuzindikira nati amene akuti bwerayo ndiwopsa. Tibiseni ife mapiri ndi matanthwe, kuti bisira ife kwa Atate ndi ndani ndi Mwana. So icho ndi chinthu chongosangalatsa kwambiri. Tiyeni tionene wenepo 1 Tesalonica chapter 9 mpaka 10 ndifuna yana anthu amene azakhala akuti abisireyo kwa Atate ndi Mwana. 1 Tesalonica chapter 1 verse 9 nditalo nawo tino pakuti iwo okha alalikira za ife malowedwe athu kwa inu anali otani, ndi kuti munatembenukira kwa Mulungu posiya nawo mafano, kutumikira Mulungu weniweni wamoyo ndi kulindirira mwana wake ochokera kumwamba, amene anamuukitsa kwa akufa, Yesu wotipulumutsa ife ku mkwiyo uli mkudza. So tona nawo tino nkhani yeniyeni imene ife tikutembenukira ku mafano, tikutembenukira kwa Mulungu wajani wamoyo ndi kwa ndani kwa Mwana wake. So tiona nawo tino uthenga weniweni umene umatembenuza munthu. Tikamakhala totembenuka mtima timakhala tikubwerera kwa Mulungu wamoyo amene ali the one true God Atate ndi Mwana wake ndani Yesu Khristu. Mwamene tatembenuka chonchino nthawi ili kudza Bible kuti yani Yohane 16 verse 1 to 3 akuti izi ndakulankhula ndi inu kuti mungakhumudwitsidwe. Adzakutulutsani m'masinagogi
koma ikudza nthawi imene Yesu wakupha inu adzayesa kuti atumikira Mulungu, ndipo izi adzachita chifukwa sanadziwa Atate kapena Ine. Mwanjira ina pamene munthu azipereka mtima mukhati ndithu watembenuka kwa Atate ndi Mwana ndipo amalandira mzimu wake. Okay, so tanaona kuti no dziko lapansi tikamakamba za chisautso chosiriza akhristu amene azaphedwa chifukwa choti sanadziwe za uthenga wawo umene watembenuza iwo kwa Atate ndi ndani ndi Mwana. So tiona nawo tuno chisautso chikugweradi ndithu pa okhulupirirawo, koma ndithu Yesu Khristu akubwera kuzarani. Twasowerenga chapter 1 verse 16 ndi 10 akuza ife natuno popeza nkolungama kwa Mulungu kubweza chisautso kwa iwo akuchitisani inu chisautso, ndi kwa inu akumva chisautso mpumulo pamodzi ndi Iye pa vumbulutso la Ambuye Yesu Khristu ochokera mmwamba pamodzi ndi angelo amphamvu yake mlawi la moto, ndi kubweza chilango kwa iwo osadziwa Mulungu ndi iwo osamvera uthenga wabwino wa Ambuye wathu Yesu Khristu, amene anamva chilango ndi chiwonongeko chosatha chowasiyanitsa ku nkhope ya Ambuye ndi ulemerero wa mphamvu yake pamene adzadza kulemekezedwa mwa mtima ake ndi kukhala wodabwitsa mwa onse akukhulupirira, popeza munakhulupirira umboni wathu wa kwa inu tsiku lija. Mwanjira ina pamene Yesu Khristu akubwera tinaona kuti vumbulutso akuti anthu adzatha kuti tibiseni ku nkhope ya Mwana Wankhosa komanso ku mkwiyo wa Atate. Mwanjira ina anthu akuzatha Atate ndi Mwana chifukwa kuti anthu amenewa amachita sandithu amapinga anthu amene akhulupirira Atate ndi ndani ndi Mwana. Uthenga umene umatembenuza munthu ni uthenga wa Atate ndi Mwana. So dziko lonse lapansi lidzakungana kuti liphe akhristu liononge anthu okhulupirira, koma Yesu Khristu azachita mwamphamvu, azachita mopulumutsa. Tipitirizeni nanga opulumutsidwa amenewa azakhala ndi kamvesere ka Mulungu kosiyana. Tioneni meneva Chipulumutso chapter 7 verse 9 ndi 10 aona kuti zitatha izi ndinapenya taonani khamu lalikulu loti palibe munthu akhoza kuliwerenga ochokera mwa mtundu uliwonse ndi mafuko ndi anthu ndi manenedwe akuyimirira ku mpando wachifumu ndi pamaso pa Mwana Wankhosa atavala zovala zoyera ndi makwata akanjedza m'manja mwawo, ndipo afuwula ndi mawu akulu anena chipulumutso kwa Mulungu wathu wakukhala pa mpando wachifumu ndi kwa Mwana Wankhosa. Anthu opulumutsidwa akuzindikira kuti amene apulumutsa ndi anthu awiri okha, Mulungu ndi ndani? Yesu Khristu. Palibepo utatu ena uliwonse amene akufotokozera apapa. So anthu opulumutsidwa akumapita nthawi akugwirizana ndi anthu otayika kuti amene akubwera pamene anthu otayika akuopa Atate ndi Mwana kuti no mutibise kumkwiyo wa iwo, anthu opulumutsidwa kuti atipulumutsa ndi ndani? Atate ndi ndani? Ndi Mwana. Ndi Bible ikutiza kuti no anthu amene atembenuka uthenga wa Atate ndi Mwana, koma anthu amene awukira uthenga wa Atate ndi ndani? Ndi Mwana. So utha kuona nawo no uthengawo ukupita ndithu mwa chuchuchu, uthenga ukupita ndithu. Lero tipitizeni Chipulumutso 11 verse 15 akuti chani? Kodi ufumu umene tikamakamba za ufumu wakumwamba Chipulumutso chapter tikamalinga Mateyu chapter 24 verse 14 mwakamba zina kuti no ndipo uthenga wa ufumu wabwino ufuna wazebe dziko lonse lapansi ndipo chimwezerano zathu tuno tikamalika uthenga umene woti chimwezerano zathu uzakhala uthenga wa utatu, uzakhala uthenga wa ndani. Tione limenelo Mateyu 24 verse 14 imeneyo kwa tiwerenge Chipulumutso 11 verse 15 kuti bwana ndipo mngelo wachisanu ndi chiwiri anaomba ndipo panakhala mawu akulu mmwamba ndi kunena ufumu wa dziko lapansi wayamba kukhala wa Ambuye wathu ndi wa Khristu wake, ndipo adzachita ufumu kufikira nthawi za nthawi. Tikamaona ife pamenepa Daniel chapter 2 imatoza ifuna kunali chifane chikulu mutu wagolide thupi chest ndi manja asiliva mimba zamkuwa mapazi achitsulo ndithu miyendo yachitsulo mapazi achitsulo ndi dongo. Ndi akuona kuti panabwera mwala amene unasemera upanda maya ndi kuwomba chifano chimenechi mapazi ndi mwala amene unakula dziko lonse lapansi ndi anamuwuza kuti ufumu umene ndi ufumu umene Mulungu azayike nthawi ya mafumu amenewa. Ndipo akuti ufumu umene umasulira Chipulumutso 11:15 akuti ufumu wa dziko lapansi ifika nthawi ina azakhala ndi ufumu andani? Ambuye wathu Mulungu wathu ndi a Khristu wake. Mwanjira ina ufumu umenewo
ukulamulira ndi anthu awiri, Atate ndi Mwana. Ninkona simuzaona apo pena apo osakama za Mulungu Mzimu umene ukukhala pampando pachifumu. Nthawi zonse pali ndani? Pali Atate, pali ndani? Mwana amene akukhala pampando pachifumu. Kulibe kwachitatu pamenepo. Tiye tipitirizeni. Chimbosonekani ndi 17 ali yani. Ndipo chinjoka chinakwiya ndi mkazi ndi chinachoka kunka kuchita nkhondo ndi otsala a mbewu yake, amene asunga malamulo a Mulungu nakhala nawo umboni wa Yesu Khristu. Ndete tionene pamene papa. Exodus 20 verse akunena kuti usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Okay, mwaona pepe. So tikaona imodzi mwa malamulo amene anapereka nthawi imeneyo akuti usakhale nayo milungu ina koma ine ndekha. Ndakamba zono anthu amapita nthawi nikoda akuzindika nawo amene akuyenda kupembedzera ndi ndani? Atate ndi Mwana ake basi. Alibe milungu ina. Nikoda pamenenso akubwera atha kuzindika nawo papa amene atipulumutsa ndi Atate ndi ndani? Ndi Mwana. So ichi ndithu ndi chilimbikiso kwa inu ndi ine. Tiye tipitirizeni. Chivumbulutso 16 verse 13. Now mafuna kulenge Chivumbulutso 16 verse 13 imene liwevesa chisoni imene anthu ena amayifotokozera mwana tiwerengebe ni Chivumbulutso 16 verse 13 aonamba nawo kutiro ndipo ndinaona motuluka mkamwa mwa chinjoka ndi mkamwa mwa chirombo ndi mkamwa mwa mneneri wonyengayo mizimu itatu imene asangana achule. Ndanthawi maona pali atchula kuzingati? Atchula njoka, atchula chirombocho, atchula mneneri wonyenga. Maona zimwe zingati? Zitatu. Ndeto umene ndi utatu wabodza. Ndeto ngati kuli utatu wabodza ndeto kuli utatu wolungama. Akulu temanika. Kodi ine nitakhala ndi 10,000 note imodzi. Ndeto zikuonesa nawo tuno imene takhala ndi afeke. Ndeto zikuonesa ndi 10,000 ya origin. Ontakhala 25 kwacha ya fake. Ndeto pa 25 kwacha origin. Nanga takhala ndi 7,000 ya fake. Ndeto pa 7,000 ya origin. Ayi. Mukafunsa anthu amene amakwira kutchera ku banki. Iwo amakhala nayo nthawi yoti akaziwe ya origin oti imaoneka bwanji. Iwo amangoza study ya original. Yafeke yabwera mayiziwiratu. Mwanjirena kuti tichoka ku error ndimobwa ku truth ndeti tikulakwisa. Timapita ku truth kila unaziwa cha boza. Iyi ndi counterfeit koma si counterfeit ya utatu wa Mulungu. Ayi. Tikunozenepe ndi counterfeit ya chinthu china. Chifukwa kuti tikaona amene baba titaufusa sona atuno okay. Tikapakamba za purgatory. Purgatory chona ndiyake ndi chani? Tonato purgatory kulibe kuchona ndi chani. Ndiboza chani. Muona menepe. So nawo tuno tikamawerenga bwino tikapita Chivumbulutso 3 verse 12 pamene tiona system imene imapanga counterfeit chani. Chivumbulutso 3 verse 12 pamene tiona kuti no. Chivumbulutso 3 verse 12 tikuwerenga. Iye wakulakika ndizamuyesa iye mzati wakachisi wa Mulungu wanga. Ndipo kutuluka sadzatuluka monso ndipo ndidzalemba pa iye dzina la Mulungu wanga ndi dzina la mzinda wa Mulungu wanga la Yerusalemu watsopano wotsika mmwamba kuchokera kwa Mulungu wanga ndi dzina langa latsopano. Ndiye tikamona bwino uku kuli dzina la Mulungu. Okay? Mbali nayo kuli dzina la chani? La chinjoka. Chinjoka Chivumbulutso 12 verse 9 kuze chinjoka ichi ndani? Ndi Satana. Okay? Yohane 8 verse 42 44 kuza finano atate wanu ndi Satana amene ali waboza. Okay? So tate waboza ndi Satana. Mwanjirena atate ukuko akongera counterfeit ndi ndani? Satana amene atate wa chani? Waboza. Ndiye tikamona bwino kuti no ukuku kuli dzina la mzinda wa chani? Wa Mulungu. Ukuku kuli dzina la mzinda wina umene uli chani? Babuloni. Okay? So mzinda wa Mulungu upangidwa counterfeit ndi chani? Ndi Babuloni. Tikaona Chivumbulutso chapter 17 verse 15 akuti finonzo amene unamona wakhala madzi wakumira chani? Anthu manede ndi zina zoteni. Okay? So zimayo ndi mzinda uwo amene wakhala madzi wakumira anthu manede ndi zina zoteni. So tionana kuno uku kuli Yerusalemu, uku kuli chani? Ndi Babuloni. Tikuona menepe. Okay? Ndiye umapita akukamba za dzina la ndani? Dzina la Yesu Khristu. Okay? Akukamba za dzina lake, ukukamba za chani? Za mneneri wonyenga. So tionana kuno mneneri wonyenga ameneyo ndi amene akuyimirira makamaka chilombo chachiwiri cha chivumbulutso. Okay? So chilombo chachiwiri cha chivumbulutso chikukisa chitofanana chilombo manga yani? Zozizo. Yesu Khristu so naye agwisa ntchito mzimu ake kupanga zotani? Zozizo. So tionana kuno counterfeit ya Chivumbulutso 3 verse 12 ndi imene tikupeza pa Chivumbulutso 16
verse 13. Palibepo za Trinity pamenepopo, koma pali ndithu counterfeit ya mayina atatu amene akuyika dzina la Atate, la Yerusalemu ndi dzina lake. Then mafuna tuone Chimos chapter 22 verse 1 ndi 3. Akamba zinatu no, ndipo anandionesera mtsinje wa madzi amoyo wonyezimira ngati ka krustalo otuluka ku mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa, ndipo sipadzakhalanso temberero lililonse, ndipo mpando wachifumu wa Mulungu ndi wa Mwana Wankhosa udzakhala momwemo, ndipo akapolo ake adzamtumikira Iye. Ndiye tikamaona mzinda watsopano atumulira mpando wachifumu, pakhala ndani? Atate ndi nani? Ndi Mwana basi. Pakhala pawiri, Atate ndi Mwana basi. Chotuluka pakati pa nja madzi amoyo. Na madzi amoyo amene akuyimira njani? Tiye tionene pamenepa Chimos chapter 7 verse 3. Chimos 7 verse 37 mpaka 39 wamano. Koma tsiku lomaliza lalikululo la phwando Yesu anayimirira nafuwula ndi kunena, ngati pali munthu akumva ludzu adze kwa Ine namwe. Yokhulupirira Ine, monga chilembo chinati, mitsinje ya madzi amoyo idzayenda kutuluka mkati mwake. Koma ichi anati za Mzimu amene iwo akukhulupirira Iye anati adzalandire. Pakuti Mzimu panalibe pamenepo, chifukwa Yesu sanayimirizire pa nthawi imweyo pomwepo. Mwanjira ina akufotokoza no madzi amoyo amene akumira chani? Mzimu. So monga ngati mene zinalili ku Chivumbulutso chapter 1 akukamba zoti panali Atate ndi pali nyali 7, pali nkhosa ali maso 7. Ndipo mapita nthawi akutoza ifinando pali mpando wachifumu pakhala Atate ndi Mwana, koma pakati pa mpando umeneyo pakutuluka nyani? Mtsinje wa madzi amoyo. Mtsinje umene uyimira chani? Mzimu. Mwanjira ina security ya mzimu amene izakhala nani? Aliyense azakhala ndi mzimu wa Mulungu, aliyense azakhala ali wabwino chifukwa ndi mzimu wa Mulungu, aliyense azakhala kuti no akumvera Mulungu, aliyense azakhala ndi moyo wa umulungu kuti no mzimu uli mkati mwa iwo, palibenso kuti ndikuzakhalanso kukiranso kachiwiri. Ine ndi security imene tikuona. Mafuna ngonjezeranso apo Chimos chapter 3 verse 21 akutuza ifinando amene atalakike yeti azakhala pa mpando wake wandani? Wa Yesu Khristu. Monga ngati Yesu Khristu analakika ndikhala pa mpando wandani? Wa Atate. Tinakamba kuti palibepo wachitatu amene akukhala pa mpando umenewo. Koma lero ndikufuna nena chinthu ichi, kodi Yesu Khristu akamata kukhala pa mpando wa Atate ndikuti wakhala pa mpando umene uli uwu asakhala next zithando zotiyana? Ndikufuna nena ichi Chimos 20 verse 5 amakamba zinatu anaona ndithu iwo amene sanalole kuti amvere chilembacho, koma makusawa anadulidwa, ndipo amene adakhala ndi kulamulira ndi Yesu Khristu kwa zaka zingati? 1000. Mwanjira ina tiona nawo kuti pamene Yesu Khristu wakhala pa mpando wa Atate akulamulira ndi nani? Ndi Atateyo. Komano inu ndi ine tikakhalabe mwa Yesu Khristu chikuchitika chani? Tikakhalanso pa mpando wa Yesu Khristu. Mwanjira ina tikagwira ntchito ndithu ndi Yesu Khristu makamaka mu chiweruzo chimene chichi tikuona pamenepa. So komano mu zonsezi tikutha kuonana kuti no mpando umene ukugwiritsa ntchito ngati synonym kapena kuyimirira ulamuliro. Komano mu zonsezi sitikuonapo ndi verse imodzi kamba no mzimu yakukhala pachani? Pa mpando. Chimene ndifuna ndingosindika ndimene chicho. Ndete tionene pamenepa Chimos 21 verse 22 Timotheo akuza ifanira kuti chani? Ndipo sindinaona kachisi momwemo, pakuti Ambuye Mulungu wamphamvu yonse ndi Mwana Wankhosa ndiwo kachisi wake. Ndipo pa mzinda sipafunika dzuwa kapena mwezi kuwawalira, pakuti ulemerero wa Mulungu uwunikira umenewu, ndipo nyali yake ndiye Mwana Wankhosa. So tiona nanu amene akuwala mu mzinda umenewu ndi Atate ndi nani? Ndi Mwana wake yekha. Mwanjira ina kuwala kumene kuku akamba zakhalidwe lake la Mulungu. Anthu kufika ku zaka za nthawi, kufika nthawi za nthawi zakhala kuona khalidwe la Mulungu, akuphunzira za chikondi chake, anthu azakhala kukula mu chisomo nthawi zonse. Senji zakhala chamtengo wapatali kubeko utatu wa Mulungu, tikuzakumana ndi Mulungu odalayo wale mtima azakumana ndi Mulungu, tizakhala ndi Yesu Khristu nthawi zonse. So iyo ndicho simikizo ndithu lonjezano la Mulungu pa ife. Tionene pamenepa Yesaya 9 verse 6 autijani, pakuti kwa ife mwana wakhanda wabadwa, kwa ife mwana wamwamuna wapatsidwa, ndipo ulamuliro udzakhala pa mapewa ake, ndipo adzamutcha dzina lake Wodabwitsa, Wauphungu, Mulungu wamphamvu, Atate wosatha, Kalonga mtendere. So Yesu Khristu akutchedwa Mulungu wosatha,
akutchera kuti no Mulungu wamphamvu, Atate wosatha. Kuti no zikuyimira chani zimenezi? Tiye tione Galilaya 4:46 akamba kuti no koma pokwaniritsa kwa nthawi Mulungu anatuma mwana wake mobadwa ndi mkazi, mubadwa wakumvera lamulo, ndipo popeza muli ana, Mulungu anatumiza mzimu wa mwana wake amene mitima yanu wofuwula Aba Atate. Ndiye tikutha kuona apa pamene akuti no pamene Yesu Khristu anabwera kuzakhala ndi moyo wolungama, moyo umene unali mwa Iye yekha, anapita kumwamba kukazozera chonga kuti moyo umene atitumizire tikhale nawo moyo kuti umenewu. Ndipo chifukwa chimene tikuyimba Aba ndani? Atate. So tikamaka no ifeyo Yesu Khristu azachita Atate wosatha, ali Atate kwa inu ndine amene taombolera ndi moyo wake. Aroma 8:14-15 akamba no pakuti onse amene asukuzidwa ndi mzimu wa Mulungu amenewo ali ana a Mulungu. Pakuti inu simunalandira mzimu wa ukapolo kuchita mantha, koma munalandira mzimu wa umwana umene tifuwula nawo Aba Atate. So tikulandira mzimu wa umwana, tikulandira adoption, tikupangiranso adopted tikhalenso ana a Mulungu kusera mwa ndani? Mwa Yesu Khristu. Amene 2:9 kunando ndipo sidzamtama Iye, ndipo taonani ine ndi ana amene Mulungu wandipasa. Mwanjirena ifeyo ndife amene Yesu Khristu akutitama kuti taonani Mulungu, taonani ana amene Mulungu atani wandipasa. Timalizise ndi Chihebrew 28:22-19 aona kuti no ndichita umboni kwa munthu aliyense wakumva mawu a chinenero cha bukuli. Munthu akaonjeza pawa adzamuonjezera Mulungu mbiri yolembedwa m'buku, ndipo aliyense akachotsa pa mawu a buku la chinenero ichi, Mulungu adzamchotsera gawo lake pa mtengo wa moyo ndi mzinda woyerawo, ndi pa izi zilembedwa m'buku. Mwanjirena Chihebrew ndi buku lomwe lavumbulutsidwa. Moti timvetsetse tifuna tizitenga ma symbols amabuku ena ndikuyika pamodzi. Kisa zinchito buku limene la chivumbulutso timvetsetse zinthu. Ndipo tikuona kuti palibe utatu wa Mulungu mu buku la chivumbulutso. Tisaonjezere, tisachotsere. Tikulola zimene Iye wativumbulutsa sisi zimene zavumbulutsidwa kwa ife zikhalezo tikwanira ife. Mulungu akudalitseni, ngati mwadalitsika kutenga mauthengawo mukagawanso kwa ena.